православные крещены. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Još se molimo za preosvećenog архиерея našeg Атанасия и за себе у Христу братство наше. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Još se molimo za служителя Божие, Милоя Неманю, Милоша, Лиляну, Словенка, Радомирко, за милость, живот, мир, здравие и спасение Нихово, Господу се помолимо. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Još се молимо за све оне кои овде стоје, Богу се моле и от Бога милост дочекују. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Jer si milostivi čovjekoljubi Bog, tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Amin. Osvećaj se patnjaci ovim, osvećenom vodom ovom, blagodaću presvjetog Duha, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Osvećaju se badnjaci ovi, osvećenom ovom vodom, blagodaću presvjetog Duha, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Osvećaju se badnjaci ovi, osvećenom vodom ovom, blagodaću presvjetog Duha, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Ti miško, ne? Samo nas izdavno. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. U ime Otca i Sina. I Svetoga Duha. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braće i sestre, evo okupili smo se oko ovog svetog hrama zaista u jednom lijepom i velikom broju, kako to priliči ovoj svetinji koja jeste posvećena Hristovom rođenju. Evo, kao što vidite, ovi badnjaci ovdje u hram predstavljaju drva koja su pastiri prinijeli, naložili kada se bogomladenac Isus Hristos rodio u pećini. To je ono što je praobraz Hristovog rođenja, što mi želimo isto tako da ta radost i taj sjaj koji samo se dešava na Božić i uoči Božića, želimo da premjestimo u naše domove od naših hramova. Na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Svi smo stvoreni za to i dužni smo da na svoj način, a naš je ovdje ispred hrama i u hramu, da proslavljamo ime Božije, da slavimo Boga, da se njemu molimo, da sa njim razgovaramo i kada nam je dobro i kada nam je teško. Mi na zemlji, svima u svijetu,
pa i nama želimo mir, da živimo u miru i ljubavi i među ljudima dobra volja. Zar ima nešto ljepše kada odete negdje u selo ili neki kraj, pa vidite da se ljudi slažu, da imaju ljubavi između sebe, da rade zajedno neke poslove, da li je to u njivi, da li je to u šumi. Pa to je prisustvo blagoslova Božijeg, jer ti ljudi ispunjavaju ono što je Bogu ugodno koliko mogu. Neka i nas krasi ova rečenica i neka bude negdje u našim srcima tokom cijele godine, da se trudimo da ispunimo iz ove male rečenice ove tri male zapovijesti, ali zaista velike. Neka bude srećno i Bogom blagosloveno ovo naše okupljanje ovdje ispred ovog svetog hrama, da odlazeći odavde ponesemo blagoslov, mir, ljubav u svoje domove i među svoje najmilije. Zaista mi je drago što smo se skupili u ovakvom velikom broju, jer ovaj hram to zaslužuje. Jer zaista hram rijetko da je posvećen rođenju Hristovom. I velika mi je čast da danas, večeras, ovdje sa našim domaćinom Miškom Čolovićem prinesemo ove badnjake osvećene na vatru u znak sjećanja rođenja Gospoda Isusa Hrista. Neka njemu i njegovoj porodici Gospod vrati svakim dobrom ovaj njegov trud, a zaista je velikim, jer jutros smo išli rano. Lijepo je vidjeti jednu grupu ljudi koja zajedno ide u badnjake, onako organizovano, isto tako smo i prošle godine radili. Neka to bude jedan običaj, jedna tradicija koja će krasiti ovaj kraj. Srećni i Bogom blagosloveni ovi badnjaci koje smo prinijeli za zdravlje svih nas okupljenih ovdje. Amin, Bože daj, srećno i Bogom blagosloveno. Yeah.